Александр Эдуардович Дорообо. Дорообо. Бу эһиги биһиэхэ 2000 сыллаахха дьарыктаммыккыт. Онно били кыратык кэпсэтиэххэ туох хайдах история халамтай. Мин бастаан туран эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын Шишкин домҥа эһиги үчүгэй дьиэни тутан бу билигин биһи киирэн олоробут. Вот. Тут стройта диэн маннык буолла. Ити 2020 сыллаахха ковид буолбута. Ковид куораттан биһи куотуохха айылҕаҕа тахсыахха диэн мас дьиэ туттуохпутун баҕарбыппыт. Туруннубут. Онно туох буолан буолбута ити били ярмарка. Көрдүбүт, иһиттибит, кэрийдибит, онто былааны окко мас дьиэҕэ иҥиннэхпит биһи сыалбыт онно сорукпут онно онно көрдүчү баай Марина быһанаатахха эһиги үлэһиккит кэргэҥҥит үчүгэй бааты саайаҕас баатыкча олорон кэпсиим бардым сиһилиини. Үчүгэй баатык оннук 2020 сыллаахха эһиэхэ тиийэммит түгэн баайытык барыта түгэн баайыт барыта хайдах үчүгэй баатык сөп түбэһэн оннук туттарбыт уонна түгэн баайыт уолаттар тутан биэртэрэ. Уонна бу кыстаатыгар? Кыстаатын икки сыл мин кыстаатым. Сылаас Ханна кырарбат. Ханна да кырарбат тугунан оһомнаадым. Профилированный Уонна маннык вопрос. Тоҕо именно биһини талбыккытый? Ну просто көрөммүт эһиги туох да качественный дьиэ туталлар эбит диэн эрэнэн. Уонна хайдара сүрэхпит Э, уонна туохха көрөр да А, эһиги булан, да, уонна специальный экскурсия барар дьиэппит эһини тары. Баны дьиэлэри тутабыт диэн тутан хабан бэйэбит көрөн. Особенно бу потологу сөбүлээбиппит, потолоктары. Дьиэ тутуллубута уже 5 сыл буолла. 5 сыл, онно үчүгэй тура чиҥ, уже оннун булла диимин. Иһи компанията баҕарар үлэлээн, туттарааччы дьоннор смело Сичкин Донга барын. Үчүгэй качественный үлэ манна баар.